Hallelujah. Ko e 21. 22. Ne taupe ʻa e ʻEiki ʻi he ʻakau kovi, naʻe pekia ai he fuʻu mamahi. Ko e 61 ʻo e ʻIta Moʻua. Viva lotu ki hotau ʻOtua. Ne taupe ʻa e ʻEiki he ʻakau kovi, pea naʻe pekia ai he fuʻu mamahi. ʻo e mamahi. Naʻe mafuike ʻahi ko ia māmani. Ko e ʻaho, ko e taha ia. Ko e ʻaho lahi mo fakamālohi. Ko e ʻaho ko e ʻOtua. Ko e ʻaho kuo ʻafio ai e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻE nofoʻa e fakamaauʻanga ʻo haʻa tangata. ʻIkai lava ke aʻu ʻa e kāfakafa ʻo e māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻa ē ʻoku tala mei he ʻaneafi ki he lolotonga ki he fānganganu ʻo taimi, ʻa e māʻoniʻoni mo e fakaofo ʻo e ʻAfiona. Naʻa ke ngaohi e langi mo māmani. Ka naʻe folofola ʻa e ʻAlo ke maama mai. Naʻe fakamalumalu ʻo ʻōʻōfaki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e tolu tahaʻi ʻOtua kuo nau ngāue ke fakamoʻui ʻa haʻa tangata mo māmani ʻi he līʻoa mo e ʻafeitaulalo ʻi hoʻo fai meesi mo e kelesi. Mālō e fakamāʻopoʻopo ʻo e pekia. Fakamanatu ʻo e 2025. ʻA e kei mālō Sesi, ʻoku mālie pē ʻa Sepeti, ka mālō ko mona fale. ʻA pē ʻa Kantoa, ka mālō Sesi, ka tuʻu ka mālō ka. Mālō Sesi, ka tuʻu ka mālō ka tangata ʻi Kulisiteni mālō. Loa, mālō fānau mo e tauhi, kei mālō Kae Pule Feohiʻanga. Mālō, mālō pē siʻi kau vāhenga, mālō pē ʻa e ongo sekelitali, mālō, mālō pē siʻi kau ngāue ʻo e konifelenisi, mālō, mālō siʻi kau faifekau, pea ki he talēkita, kau ʻinisipēkita mo e fale kau sētuata. Fakamāʻopoʻopo siʻi ngaahi tuʻunga fale taʻeʻaonga, mālō, mālō. Mālō, mālō pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. Mālō, ʻoku mālō pē ʻa e siʻi kāinga, kau fineʻeiki poto vaivai. ʻOku nau hā pē momole ʻi he ʻaho ʻo honau loto ka kuo holo sino. Mālō pē siʻi ngaahi hoa e kau faifekau. ʻA e kau faifekau mātuʻa naʻe ō mai, kau faifekau ngaahi kolo. ʻA e kau sētuata, ʻa e kaungā ngāue. ʻA e kau nofo mo e kau malanga, mālō, mālō kau lea mo mālō Saione. Mālō. Mālō, mālō pē ʻa e ongo tuʻuaki ʻo e ongoongolelei ʻi he ngāue mo e mītia. Mālō. Sona fāmili, mālō, mālō pē Sola ʻa e Lulani. Mālō. Fānau, mautolu kotoa pē, ko mau lotu ko Saione. Mālō ʻaupito e ʻauni homau loto, pea mau taha mai. Fai e fakamanatu ʻo e pekia maʻongoʻonga naʻe fai ʻe he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku malu ʻa e nautolu naʻa nau tangutu he mohenga ʻo e mamahi, nautolu ki he ʻa e mālie ʻo māmani. Mālō ʻoku malu ʻa e vahefonua, malu pē kāinga ki Wellington. Pea pehē ki he kāinga ʻi he Saute, Sopote Haʻamoa Fīnau, mālō ʻoku malu e puleʻanga. Pea mālō ʻoku malu pē Kōvana Seniale, Palēmia Houʻeiki Minisitā. Mālō ʻaupito e maʻu ʻi ha fonua ʻoku tokaʻi melino mo fiefia. Mālō ʻaupito ʻoku malu homau fonua tupuʻa. ʻAi ke fala ko e fiu lelei ʻena ʻAfifio. Kingi Tupou Ono, kau mātaʻine Kuini ʻOfeina. Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Mālō, laumālie pē ʻa e Tama Pilinisi Kalauni. Laumālie pē houʻeiki fale ʻalo, fale ʻo homau hau. Fakafetaʻi mo fakamālō atu kei ʻOtunga. ʻA e motonga ko ia homau tofiʻa. Mālō ʻaupito e fokotuʻutuʻu poto mo e ʻuluaki ʻilo ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau lave ai he koloa kāfaka. Mālō pē ʻa e Tama Tuʻi Pelehake, kau maʻa ʻa e houʻeiki nōpele fonua. Mālō pē ʻa e Tama Palēmia, kau maʻa ʻa e houʻeiki minisitā ʻo e puleʻanga. Pea tāpuaki kinautolu ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻi he tali ui ki Heʻene ʻAfio ko e Pani ʻa e ʻAfiona. Kae ʻumaʻā e kakai ho fonua. Mālō ʻoku malu pē kau taki lotu. Mālō. Laumālie pē Toketā Tuʻipulotu Kātoa. Taki pea mo e tuʻutuʻuni ʻoku ke fai. Hongofulu ʻi kuonga, mālō ʻaupito ʻoku mau mamata ki he lelei ʻo e tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Sīsū pē ko e maama pē laʻā homau laumālie. Mālō. Mālō ʻaupito ʻoku malu siʻi hono fale, talēkita pule, sekelitali lahi, kae ʻumaʻā pule ʻo Tonga ʻEiki. Kau pule ngaahi vahefonua, Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga, ʻUlumotu, Vavaʻu mo e ongo Niua. Unga fonua, kae ʻumaʻā e teu ʻo e langa, ʻo fakakakato e ngaahi ngāue, teu ʻo e konifelenisi, ʻo ka tuku finangalo ki ai. Mālō. ʻE afe ʻi taulalo ʻa e ʻEiki, mālō ʻaupito ʻoku malu kau pule ki he ngaahi vahefonua mui. Kinautolu ʻoku nau ʻi ʻAositelēlia, pehē ki Pago Pago, Hauaiʻi pea mo ʻAmelika. Mau kau he pue he pangai tapu ʻo e ʻAfiona. Mālō. ʻE ʻiate koe ʻa e mālohi kotoa pē he langi mo māmani. Tuku atu ʻa e ongoongolelei ʻo e fai fakamoʻui. Ki he ngataʻanga ʻo māmani, ke fakafokifoki mai kinautolu he fakakakato ʻa e talaʻofa ʻoku ke fai. Mau ʻi heni he pongipongi ni. ʻOku ʻikai sola ha taha ki he hisitōlia. Pea mo hono talanoaʻi ʻoku ʻikai ke fakaʻau ke mole. Kau tupulaki pea tupulekina, ko hono mataʻikoloa ʻene tuʻu tatele ki homau loto. Pea makatuʻunga ai ʻemau falala mo e tui, he fakatomala ʻo maʻu e fakalelei. He taʻataʻa kuo lilingi pea fakatau ʻo silaʻi ʻaki homau ʻatā mei he pōpula mate mo e angahala. Lava, kuo ʻosi. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko ʻemau fakamanatu pē ʻi homau loto ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni. Faingamālie, ko ia kuo ke tuku mai, lau koloa mo e lau hēvani, kehe pē ke ke ʻafio pea tau ʻi ai. ʻIa Kalaisi Sīsū, ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Ua ʻa e lēsoni mei he tohi Ngaahi Saame, ko e 22 ʻa e Ngaahi Saame. Loloa ʻaupito ʻa e Saame ni. Te u lau pē ʻa e konga mei ai, te u lau pē ʻa e veesi hono 10. ʻO e ʻuluaki ki hono 10, Saame 22. Ko ia ʻoku pehē ʻe he folofola: ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au, ko e hā ʻoku ke mamaʻo ai mei he tokoni kiate au, pea mei he ngaahi lea ʻo ʻeku tangi? ʻE hoku ʻOtua, kuo u tangi he ʻaho, ka ʻoku ʻikai te ke ongoʻi. Pea ʻi he pō, ʻoku ʻikai te u ongo pē. Ka ʻoku ke māʻoniʻoni, ʻa koe ʻoku ke maʻu ʻa e ngaahi fakafetaʻi ʻo ʻIsileli. Naʻe falala ʻemau ngaahi tamai kiate koe, naʻa nau falala, pea naʻa ke fakamoʻui kinautolu. Naʻa nau tangi kiate koe, naʻa ke fakamoʻui kinautolu. Naʻa nau falala kiate koe, pea naʻe ʻikai te nau mā. Ka ko e kelemutu au, ʻoku ʻikai ko e tangata, ko e manukiʻanga ʻo e tangata, ko e fehiʻanekina ʻe he kakai. Nautolu kotoa pē kuo mata kiate au, kuo nau kata manuki kiate au. Fakalili honau nifo, honau ngutu, mo kalokalo e ʻulu, mo nau pehē: Naʻa ne falala kia Sihova, ke ne fakamoʻui ia, tuku ke fakamoʻui ia, ke ne fiemālie ʻiate ia. Ka ko koe, naʻe toʻo au mei he manava ʻo e faʻē. Naʻa ke fakaʻamanaki au, heʻeku kei ʻi he huhu ʻo e faʻē. Naʻe ui au kiate koe mei he manava. Ko hoku ʻOtua koe talu ʻeku haʻu mei he manava ʻo e faʻē. ʻOua naʻa ke mamaʻo ʻiate au. ʻa e mamahi, he ʻoku ʻikai ha taha ke tokoni, ko e tauʻatāina ia. Ko ia ʻi he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fai ʻe Mātiu. Ko e 27 ʻo e vahe, lōloa ʻaupito e vahe ko eni. Te u kamata pē he 11 ʻo e veesi ki hono 26. Mātiu 27, 11 ki hono 26, ʻa ia ʻoku pehē ʻa e folofola. Pea tuʻu ʻa Sīsū he ʻao ʻo e pule, pea fehuʻi ʻa e pule kiate ia, pehē, Ko e tuʻi koe ʻo e kakai Siu? Talaange ʻe Sīsū kiate ia, Ko ia pē. Pea ʻi he tala koviʻi ia ʻe he kau taulaʻeiki lahi mo e kau mātuʻa naʻe longo pē ia. Pea toki lea ʻa Pailato kiate ia, ʻIkai te ke fanongo ki he ngaahi meʻa lahi ni ʻoku nau fakaʻilo ʻiate koe? Ka naʻe ʻikai ʻaupito lea ia ki ai, ko ia naʻe ofo lahi ʻaupito ai ʻa e pule. Pea ko e meʻa naʻe fai ʻe he pule he kātoanga ko ia, vete ʻo tuku atu ha kakai pōpula naʻa nau loto ki ai. Naʻa nau maʻu ia he ngaahi ʻaho ko ia ʻa e pōpula ongoongo naʻe ui ko Palapasa. Ko ia ʻi he kātoa fakataha kinautolu naʻe pehē ai ʻe Pailato kiate kinautolu, Ko hai ʻoku mou loto ke u tuku atu kiate kimoutolu, ʻa Palapasa pe ko Sīsū ʻa ia ʻoku ui ko Kalaisi? He naʻe ʻilo, he naʻa ne ʻilo ko e meʻa ʻi he meheka kuo nau tuku atu ai ia. Pea kuo nau nofo ai he nofoʻa fakamaau. Pea fekau ʻe hono ʻunoho kiate ia ʻo pehē, ʻOua naʻa ke kau he meʻa ki he tangata māʻoniʻoni na, naʻa ku mamahi lahi ʻi he ʻaho ni koeʻuhi ko ia ʻi heʻeku misi. Ka naʻe ueʻi ʻe he kakai, ʻe he kau taulaʻeiki lahi, kau mātuʻa, ke nau kole ʻa Palapasa, kae tāmateʻi ʻa Sīsū. Pea lea ʻa e pule ʻo pehē kiate kinautolu, Hai ʻiate kinaua ʻoku mou loto te u ʻatu kiate kimoutolu? Pea nau pehē, Ko Palapasa. Pea pehē ʻe Pailato kiate kinautolu, Ko e hā te u fai kia Sīsū ʻa ia ʻoku ui ko e Kalaisi? Pea nau pehē kotoa pē, Tuku ia ke tutuki ki he ʻakau. Pea pehē ʻe he pule, He ko e hā, ko e hā ha kovi kuo ne fai? Naʻe ʻāsili ai ʻenau kalanga ʻo pehē, Tuku ia ke tutuki ki he ʻakau. Pea ʻi he ʻilo ʻe Pailato ʻoku ʻikai siʻi felāveʻi ʻene lea, kae tuku pē ʻa e maveuveu, toʻo ʻe ia ʻa e vai ʻo fanofano hono nima ʻi he ʻao ʻo e kakai ʻo ne pehē, Mou maʻu he toto ʻo e tangata angatonu ni. Mou vakai ki ai. Pea lea ʻa e kakai kotoa pē ʻo pehē, Ke ʻiate kimautolu mo ʻemau fānau hono toto. Pea toki tukuange ai ʻe ia ʻa Palapasa. Pea hili ʻene kauʻimaea ʻa Sīsū, naʻa ne tukuange ia ke tutuki ki he ʻakau. Ko e ngataʻanga ia ʻo e lēsoni. Ko hono 64, Matāmafua. Tutuki ki he ʻakau hono sino tapu, ne fai ʻe he kau tau vahe hono kofu. Ko e 64, Matāmafua. Tutuki ki he ʻakau hono sino tapu, ne fai ʻe he kau tau vahe hono kofu. Sīsū, naʻa ke pekia ʻi hono ʻafio. ʻOsi mai ʻaki e fā ʻo e veesi. ʻEiki, naʻa ke fua ʻa ʻemau angahala. Ko e ngaahi tā, ko e moʻui angahala. ʻI he ʻuluaki pē ʻo e lēsoni ʻi he tohi Ngaahi Saame. Ko e 22 ʻo e Ngaahi Saame, ʻuluaki veesi ʻoku pehē: ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Ko e hā ʻoku ke mamaʻo ai mei he tokoni kiate au, pea mei he ngaahi lea ʻo ʻeku tangi? Ko e foʻi veesi pē ko ia. Pea ʻoku hā ʻa e lea tatau ʻia Mātiu 27 veesi 46: ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? ʻOku ke mamaʻo ai mei he tokoni kiate au, pea mei he lea ʻa hoku ngutu. Ko e veesi ia. ʻI ai pē ha kiʻi numalea nounou ke fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e ngāue fakamanatu ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻaho lahi fakamanavahē ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Ko e ʻaho lahi fakamanavahē ʻo e ʻOtua ʻi māmani. ʻE tika ke tau malanga ko e ʻapasia lahi ʻa ia ʻoku tau maʻu ʻiate ia he tuʻunga ni ʻo Litani, ʻi he fakatapui ʻo fakamavahe ke taha ʻona maʻa e ʻOtua mo ʻene folofola. ʻE fakatulou atu ki he houʻeiki kae ʻumaʻā ha matāpule, ʻEiki Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō, Pule Feohiʻanga, kau vāhenga, kae ʻumaʻā sekelitali, pea pehē ki he siʻi kau faifekau kātoa ʻa e konifelenisi, kolomuʻa talēkita, kau ʻinisipēkita, pehē ki he ngaahi fale kau sekuata. Pea pehē ki he kau fineʻeiki ʻo e lotu, pea mo kinautolu ʻoku takuʻo maʻu pē honau hingoa ko e siʻi kau fakavaivai. ʻA ia ko ʻEta Fanifani. Pea ʻoku ʻalu pē taimi ni, falaka e meʻa, ka ʻai pē ko e kau fakavaivai, ka ko e masi meʻa he. Pea mālō e ʻofa ʻa e ʻEiki. Mo e ngaahi hoa e kau faifekau, kau mātuʻa, kau faifekau ngaahi kolo, pehē ki he kau sekuata. Pea mo e siasi, ʻo fai atu ki he sola mo e ʻululangi ʻi tau fānau. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho lahi eni. Ko e ʻaho fakamanavahē eni. ʻOku ʻi ai e kau palōfita ʻoku nau lea, ʻoua naʻa ke holi ki he ʻaho lahi fakamanavahē ʻo e ʻOtua. He koeʻuhi, ko e ʻaho ia ʻo e fakapoʻuli. Te ke hao mei he laione, ʻusia koe he ngata fekau. Te ke hao mei fale mālōlō. Ka ʻoku tau hanga foki ʻo fakamanatu e ʻaho ni ki he pekia ʻa e ʻEiki. He ko e ʻafio ʻa Sīsū he fakamaauʻanga ʻo kapitā, kae fakamaau e tangata ko Hēlota, ko Pailate, ki he meʻa Hēlota, ko e tuʻi te mo ia. Ka ko e sea fakamaau ki he mate, ki hoʻo moʻui mo hoʻo mate, ʻoku ʻiate au ia, talaange Sīsū, ko e fai mei ʻolunga meʻa ko ia. Hangē ko ʻetau malanga he faifekau. Pe ʻoku ke sai, pe vaivai. Ka ko e fili ia he teʻeki tuʻu ʻa māmani. Tau lea pē ki ha meʻa ʻe ua. Ko e ongo, ko e konga ʻuluaki. Ko e hā ʻoku ke hanga ai ʻo liʻaki au? Ko e konga ko ē hono ua, ʻoku na fakatou he poupou atu. Ke mamaʻo he tokoni kiate au, pea ke toe mamaʻo ki he lea ʻo ʻeku ngaahi tangi. Ka te u fakatahaʻi e ua ko ē, ke taha pē. Ka tau lea pē ki ha meʻa ʻe ua, ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e foʻi lea kaveinga. ʻOku tukuange he tokoni, pea tukuange he fanongo, kae fakamāʻopoʻopo ʻe he lea. ʻUluaki ʻo e veesi, ko e hā ko ia ke fakaikiiki he ongo ua ko ē, ko e tokoni mo e fanongo. Pea ko ʻenau anga maheni ia, kapau te tau pehē, ʻi he ʻalu atu ʻapi lotu kolo, naʻe ngatu pea fiefia, hangē ko e kātoanga naʻe fai ʻi Pouono, tau ʻalu tautolu ko e raini, raini. Maʻu e tatau. Ko e matakali, ka nau ka hanga leva hiki ha foʻi meʻa. Ka nau taʻotaʻo atu ki ai ko e raini ia. Ka repeat ʻa e intent of the word. Ke mahihi hake ʻa e fakamālō ʻo e ʻaho ni. Ko e kehe. ʻIkai ke tokoni, ʻe kiʻi fanongo pē ia, pea pehē, ʻoku lahi mamahi ʻaʻaku. Naʻe sio atu ia. Sio atu ia ki ai. Taʻu ia ʻe taha. Ko e lēsoni ʻoku maʻu pē. Maʻu pē lēsoni, ke tau hakahaka pē, mo ʻalu pē, ʻi he pinepine pē, ʻa e meʻa kuo mahino ʻe mo. Kae ʻuluaki, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻai ai ʻene lea, ko e hā, ʻoku ʻikai te ke tokoni ai, pe ko e hā ʻoku ke liʻaki ai ʻeku ngaahi lea. Ko e lea ia ʻa Sīsū ki heʻene tamai. It's a relational words between father and son. ʻOku ʻikai ko e ʻeke ʻe Sīsū, ʻoku hā hoʻo meʻa fai. Hā, ko ia ia. Ko e anga fakaloloto ʻe he ʻOtua ʻiate ia mo Sīsū, ʻa e mahuʻinga ʻo e malaʻia naʻa mou hiva ai. ʻAi, ʻai, ʻai. Ko e anga ʻetau tuʻu, ko e taki, ko au ʻe ko ʻape au ni, Laumālie Māʻoniʻoni, tala mai, tala mai, mahuʻinga ka mate. ʻOku ʻi ai e talanoa ʻa Paula, ʻene hanga ʻo fakamatala mai ʻa e tuʻunga ko ē. He ko e tuʻunga ko ē ʻa e kau kakai ko ē, ʻa e puleʻanga ko ē, ʻa e kau Sumelia, mo ʻilo mo ʻilo, kau Papilone, ʻa e kau Pēsia, ʻa e kau ʻInitia, ʻa e kau ʻIsipite. ʻOku anga-fēfē ʻetau ʻilo ki he mate ʻi faʻitoka? ʻOku ʻi ai ha kiʻi glimpse of resurrection. Ngata loto faka-Kalisitiane, ʻoku nau maʻu ʻa e ʻamanaki mo e tui. ʻIkai te mate. ʻIkai te mate. Ko e meʻa mahuʻinga ai, ʻomai e tala fakafonua ʻa Tonga. Naʻe fēfē ʻenau tui ki he mate? Naʻe mālōlō e ʻEiki Lahi ʻo Vaʻa. ʻO ʻEiki Taʻu. Naʻe ʻosi ko ia pea nau ʻalu pē ʻo tuku. ʻI hono fale hūfanga, ʻa e keli ko e lue tafaʻaki ʻo. Motuʻa pē meʻa kai, ʻe toki ʻā hake pē ʻa e kai. Ka fai ʻa e tānga, tānga, naʻe pē ko ka fau hūfanga. Naʻe pē naʻe tala mai. Ko e tānga ia kau tai. ʻOku mau maheni mo e meʻa ko ia. Kātaki hifo ʻa e kau tai. ʻOsi ʻene moʻui, mole moʻui ʻo e moʻui. ʻAi, hao! ʻAi, tō taha, tau. Hao, ʻai, tō taha, tau. Ko e alēlea ʻa e Tamai mo e ʻAlo. ʻIkai ke foʻi ka. He naʻa ku ʻosi tuku atu ia ki Sētane. Ko e fai. Ka ko e fakahā ʻi he kuonga, ʻa e anga mahuʻingaʻia ʻa e Tamai mo e Foha. He mate ʻa e ʻAlo. Ko e lea ʻa Paula. Loma vahe 5, vahe 7, ʻoku talanoa ai ʻi he ʻuluaki ʻĀtama. Pea naʻe hū mai ʻa e angahala mo e mate ʻi he tangata pē taha. Pea ko ia ai, mate kātoa pē ʻo aʻu mai ki he kuonga ʻi ʻOsi e taʻu ia ʻe 4000. Lau ko e 4000 ia. ʻI he aʻu mai kia Sīsū. Pea mei ai ko e 2600. Ka ʻia Sīsū kei mate pē, mate pē, mate. Pea naʻe leva ai ka fai kehekehe. Naʻe tangata pē taha ʻa e angahala mo e mate. Pea ʻi he tangata ʻe taha ʻe fou mai ai ʻa e moʻui. Hangē ko e nāunau ʻo e kelekele, ʻoku pehē ʻa e nāunau ʻo e meʻa fakalangi na. He ʻi he tangata ko ia, ʻe tau moʻui. Pule pē angahala mo e mate. Mōsese, foaki e lao, haʻu e lao, piki ai e kau Fālesi mo e kau Siu, ke nau maʻu ʻa e mafai fakatonutonu ʻo e lea ʻo e Tohi Tapu. Toe hanga ʻe Paula ʻo talamai, ko e lao mo e fono ʻoku ne talamai, sio ange, ko e fuʻu meʻa fai. ʻOku ne fakaʻasingaʻi ʻa e palakū ʻoku fai ʻe he tangata. Pea ʻoku ʻikai ha fakatonuhia ʻe taha ʻe maʻu ʻi he lao. Tokoni lahi ʻa Paula ʻi heʻetau moʻui fakalaumālie. ʻO lotu ai ʻa Tēvita, talaange, ʻe Sīsū, ʻe ʻOtua, mo fakamatala, ʻe ʻOtua, ko au ia ʻoku ou telemutu. Ka ke fakatokangaʻi ʻene fakalakalaka, ko ʻene hiki mei he telemutu, ʻa e pehē ʻe Tēvita ko e telemutu ia, ke ʻalu hake ai mo Sīsū, ko e tuhu ki heʻene pekia, ke ne lau ko e telemutu ia, ʻi he hā, he mahuʻinga maʻu. ʻA ia ko e telemutu, ʻananga ia ʻo ʻene, ko hono puleʻanga ʻe fuʻu mo e kelekele. Ko e puleʻanga ʻo e kau mate mo e ʻā. ʻAlu hifo ki he ngaahi veesi ʻo e pale. Ko au naʻa ke hanga ʻo fakaʻamanakiʻi he naʻa ke toʻo au mei he manava ʻo e faʻē. Hiki mei he telemutu, ʻalu ki he kakano. Koeʻuhi ke ongo ʻa e tangi ʻa e foha ʻi heʻene tama. Ko koe naʻa ke toʻo au mei he manava ʻo e faʻē, ko koe naʻa ke fakaʻamanaki au. He ko kinautolu naʻe falala kiate koe, naʻe ʻikai ke nau maʻu, naʻe ʻikai ke nau sio. Ko e veesi 21. Pea pehē leva ia, pea kuo ne ongoʻi ʻenau tangi. ʻOku toki lilo ia ʻi he kalafi e foʻi veesi ʻe 30. Meimei ʻi loto mālie. Kuo toki ongoʻi ia, ko e foʻi 21 ʻo e lele ki he 30. Ko e ʻafaʻafa māʻoniʻoni, kelesi ia, kindness. Ua ui a ui ko e foʻi veesi fakaʻosi, pea pehē, pea kuo ne fai ia. ʻA ia, ko e ʻuhinga ia Sione, pea kuo ngata ia, kuo ne ikuna. Naʻe toka he ʻatamai, fakahinohino ʻa e Sāme ʻia Sīsū. Kalauni talatala, kalauni ʻo e moʻui. Ko ia, ko e ongo veesi ʻoku tau muʻa lea ki ai, ko e fakahaaʻi ʻe he ʻAlo ʻene tauhi vā pea mo e Tamai, ka mate pea mate, pea ka liʻaki pea liʻaki. Ko e meʻa mahuʻinga ʻo ko. Ka ko e fakafoki he ngaahi ʻaho ko ē, kuo ʻosi. Ko e fai ai pē ʻa e kau Fālesi, he ʻai pē mate mate, ʻai pē ʻai tō. Ka pehē leva ʻe Sīsū, ʻoku mou fakaʻāsili hoʻomou maʻu e lao mo e fono, ke fakamatonutonu ʻaki hoʻomou fai ʻa e keli, ke lahi hono mafai, he tala tokolahi manumanu, ka ko e lotu, ko e fuʻu faʻitoka vai. Ko e fakaʻamu ange ʻe au. Ko e meʻa pē ia. Ka ʻoku ke tokangaʻi leva vaihinga ʻeku ngāue ha tama. Ia au ko ngāue. Ke fai meʻa ke lea. Ko e meʻa tokolahi ia. Ko e meʻa ia ʻoku fakatalotalo ki he ngaahi ʻaho ni, ʻa e tauhi vā ki he ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ʻoku pule ki he mate pea mo e moʻui. Sai kami. Ka vā pē ki he kolo heka. ʻA talo se. Ko e ʻalu he tā fakaʻosi ʻa ʻeku heti ʻa e foʻi. Ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Ko e taimi naʻe fakamatala ai ʻa Paula, ʻosi leva pehē leva ʻe Paula, ʻoku malaʻia ʻa e tangata kotoa pē. ʻOiauē fakapō. Ko hai te ne hamusi au mei he sino pē? Ko e tau meʻa ia. ʻA e sino, ʻoku meʻa ia, ko hono puipuituʻa, hono ʻinga pē, ʻinga pē, ʻinga pē. Pehē leva, ko e ʻaho fakamanavahē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau ai e ngaahi puleʻanga mo māmani, hangē ko ʻetau sio ki he Covid. Ke ha taimi ia te tau feleleʻaki. Ke ngalo ko e lotu sākalamēniti. 19 Māsi, ko e pē tali mai ki he tangataʻeiki ʻo Sāpate. Lockdown. Full stop. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻoku fai. Pea ko e ʻaho ʻo e ʻOtua ʻi māmani ko ʻene ʻafio pē, ʻafio pē, taimi pehē ai, pea hū loto leva ai ʻene tokoni. Ko e ʻaho talanoa ki ai ʻa Mātiu, ʻa e Kosipeli. Moʻoni ko e tuʻi ko ē. ʻAle ko e ʻaho tuʻi. Ko e ʻEiki Sīsū. Ko e tuʻi au ia ʻoku hanga kehe. ʻOku ʻikai ke ʻalu ʻo tali ke meʻa mai fai. Ko ia ke mafai ʻa e tangata. ʻAi au e, ko e tangata ke hā. ʻOku fai ʻe he ʻOtua ʻo tuku kia koe, ke fakamaau. ʻO pehē ʻe Sīsū. Naʻa mau ō mai ki Ketisemani, hili pē ia e Pāsova, naʻa mau ō mai. Ko e feituʻu ko eni Ketisemani ʻosi ʻilo ki ai ʻa Siutasi. Pea ʻikai ke ʻalu ha feituʻu ke ʻoua te tau ʻalu pē ia ki ai. Ka pehē ʻe Sione, ʻoku ʻikai ha taha ʻe lava ke mafai ke ma fusi pe ma toko mei hono lalo toko. ʻAi ia. Ko au pē ʻoku ou tuku hifo moʻui, ko au pē ʻoku ou toe toʻo ia. Hā kotoa pē e tōʻonga ʻo e ngāue ʻoku fai ʻe Sīsū. Pea ko ia pē. Ka ko e lea ʻoku fai ʻe he kau palōfita, lea ʻa e kau ʻaposetolo, pehē leva ʻe Sione, ko e ʻaho eni, ko e fakamaau ʻo māmani. Sione vahe 12. Ka hiki au ki ʻolunga, vā e langi, lau ki hē. Kalusefai. Ka hiki au he vā e langi mo e fonua, te u hanga ʻo ʻomi ʻa māmani kātoa. Ka ko e ʻaho ko ia, ko e ʻaho ʻe kapusi ai ʻa Sētane heʻene taloni, mo ʻene ngāueʻaki, the prince of the world, ko e pilinisi ʻo māmani, ko e ʻaho ʻe ʻakahi ai, ʻe kapusi ai ki tuʻa. Ka hiki au. Ko e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho fakamanavahē ʻo e ʻOtua. Ka pehē leva ʻe Maika vahe 8, veesi 9. ʻE fakapoʻuli e ʻaho ko ia, ʻe tō e laʻā he hoʻatā mali. Ko e meʻa ko ē. Pekia leva. Taua. Mole, mālohi e laʻā, toko vaivai, mana, fatu. Pehē sōtia, ʻalu. Mavaeua ʻa e tatau, Selusalema. ʻAtā koe. ʻAtā, ʻatā. Ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Hanga leva ʻe Sione ʻo fakamāʻopoʻopo ia. 1930. Hili pē leva ʻa e vai mahi, pea lava. It's done. Pea toki fakatotolo ʻe he kau fakahilo Tohi Tapu. Tapu ʻoku na felāveʻi kinaua mo Saame 22, he veesi 30. Pea kuo ne fai ē. Ko e haʻu ʻa e kuonga ke tala ki he kuonga ʻe fanauʻi mai. Kapau te ke lau mei he veesi 21 leva ki he veesi 30. ʻOku lau ki he kakai, ko e ʻOtua, ko e ngaahi puleʻanga, ko e ʻOtua ʻoku pule ʻi māmani kotoa pē, pea mo kinautolu ʻoku moʻui, ʻoku ngāueʻaki ia, ʻa e rich people. Instead of rich people, they use fat people. Ko e ʻuhinga naʻa nau maʻu, ē? Ka ko e kakai moʻui. Mo kinautolu kuo hifo ki lalo fonua, kinautolu ko e kakai ʻalu ki he mate. Mo kinautolu ke tala ki ai ʻa e fanauʻi mai. Ko e ʻaneafi mo e ʻaho ni, ki he kau tangata. tau kiʻi taka manavahē pē, mālō pē. Ko e ongoʻi pē ʻoku ʻi ai pē, ʻe mālō pē. Ka ʻe moʻoni fēfē ʻa e pekia tuʻo taha. Taʻu ʻe 2000. Kei tuʻo taha. ʻIkai ke fakahela. ʻAlu atu mo fakamanu, feilaulau, ʻalu mo toa, ʻalu fai feilaulau, haʻana ko, pea haʻu. Tala, tui mai kia au. Kuo ʻosi lava. Ko e meʻa ia ʻoku fakatupulekina mo e siasi, he ko e ʻuhinga ʻetau tuʻu ai siasi, ko ʻene pekia, mo ʻene toetuʻu, mo ʻene lava huhuʻi. ʻEtau, ko e ʻaho lahi, manavahē ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa. Ko e 71, ko e mita lōloa, 71, mita lōloa, Sīsū. Naʻa ke pekia, finangalo ʻa e ʻOtua, hui e mau hia ne pau ki he mala. Ko e 71, mita lōloa, naʻa ke pekia, finangalo ʻa e ʻOtua, hui e mau hia ne pau ki he mala. Kiate kimautolu mo e siasi, mo e tote ʻaukai, ʻo ne